Sæl og blessuð, ég heiti Guðfinnur Sigurvinsson. Þetta Pólitíkin 45. þáttur. Mikil byggingaþörf á landinu næstu áratugina og samhliða heyrast síauknar kröfur bæði hagkvæmara og fjölbreyttara húsnæði. Það má ekki gleyma umhverfis sjónarmiðunum og kröfum einfaldleika og skilvirkni, svo fátt eitt sé nefnt. Undir lok síðasta árs voru lagðar fram tillögur sem snúa að úrbótum í byggingariðnað á Íslandi og voru þær grunnurinn að nýjum breytingum á mannvirkjalögunum sem voru samþykktar fyrir jól. Það var byggingavettvangurinn sem vann tillögurnar en að ræða samráðsvettvang hagaðilega í byggingariðnaði, stjórnvalda og atvinnulífs. Sandra Hlíf Ókares fer fyrir byggingavettvangnum. Velkomin. Þakka þér fyrir. Kannski aðeins án við ræðum þessar tillögur, þá langar mig til að vita hversu mikil byggingaþörfin og hún jafn mikil á landinu öllu? Nei, hún náttúrulega sveiflast svolítið eftir árunum, að sjálfsögðu. Hún náttúrulega yfirleitt mest hérna á þessum horni og hérna á höfuðborgarsvæðinu. Ég ekki með nákvæma tölur hvað það á ári bara í raun og veru hægt að reikna út þörfina eftir bara mannfjöldaspá. Þú veist, miðað við það og síðan kemur þessi uppsafnaða þörf af því að þessari grunnþörf hefur ekki verið sinnt. Þannig að það er alltaf hingað til hefur yfirleitt verið uppsöfnuð íbúðarþörf sem hefur náttúrulega áhrif á verðið. Og maður hefur líka svona samskonar stöðu núna á Akureyri að þar vanti húsnæði? Já, ég reyndar var fyrir norðan bara í síðustu viku og hitti þar einn innan stjórnkerfisins og var að ræða þessi mál og þær allavega svo handlaust upplýsti mig að þeir væru nú að ná að loka þeirri uppsöfnuðu þörf. Já, en það hefur verið framkvæmt svolítið þar síðustu. Já, það hefur verið svolítið, já, þeir hafa verið duglegri að útluta lóðum og annað slíkt, þannig að ég held að þeir séu svona ná að loka þessu gati. Þarfir fólks til húsnæðis eru sífellt að breytast eins og ég nefndi í gangi og þær geta verið ólíkar til dæmis eftir aldursspili, fjölskyldusamsetningu og fleira. Hafa byggingarreglugerðir og lögin verið að hamla, eðlilegri framþróun í þessum geira og því að við getum byggt eftir hentuleik og í takt við nýja tíma? Já. Það er náttúrulega mín persónulega skoðun og hún hefur gert það. Regluverkið hefur líka verið stíft að því leyti að það er rosalega lítill sveigjanleiki sem hefur náttúrulega hamlað nýsköpun og okkur svona þróun ákveðnu leyti. Og einnig kom það náttúrulega skýrt fram líka að OECD gerði samkeppnisúttekt núna sem var birt og farið yfir núna bara rétt fyrir jól. Þar sem hún var að taka út byggingarmannvirkjagerðina og komið mitt inn á þetta regluverkið allt of þungt og við þurfum að einfalda það bæði til að auka sveigjanleika og þegar fólk alltaf svo hrætt þegar verið að tala sveigjanleika og skilvirkni að það bitni endilega á gæðum. Við náttúrulega sláum aldrei á gæðunum og það náttúrulega bara aldrei inn í myndinni. Eða öryggisjónarmiðum og öllu því. Það náttúrulega bara grunnurinn. Það þýðir ekkert endilega og þýðir bara alls ekki að þrátt fyrir að við aukum sveigjanleika og aukum skilvirkni að það komi niður á gæðum og öryggi, bara alls ekki. Ég held að það sé einmitt meiri líkur á því að gæðin og öryggi aukist. Því við megum heldur ekki vera með of stíft og flóki regluverk sem orðið þannig að enginn í raun og veru fer eftir því, af því að það orðið svo mikið latína. Og þá heldur ekki verið að setja fólki þá stöðu að vera að brjóta reglugerðir bara með því að vera einhvern veginn í eðlilegri skynsemi heldur, sko. Og reglurnar eiga náttúrulega ekki að vera hamlandi og eiga ekki að vera með það að markmiði og ganga út frá því að þessi fáu skemmdu epli séu í framkvæmdum. Við eigum að gera ráð fyrir því og það þannig að 99% þeir sem eru að byggja og í þessum bransa að sjálfsögðu að gera það í góðri, vel og vinna faglega og allt þetta. Regluverki má ekki vera bara til þess gert að grípa þessa 2 og svo bitnar það á öllum hinum 98 sko.
En ég held að það hafi svolítið verið og þegar að lögun var breytt á sínum tíma þegar þá vorum við með skipulagslög og byggingalög. Þú veist, við vorum með, og þá vorum við með ein lög og svo var þessu splittað upp í 2, skipulagið og byggingarnar teknar út og þá sko tvöfaldust lagabálkarnir, fjöldi lagabálkarna. Þannig að ég held að það sé líka svolítið til marks það hversu miklu flóknar þetta hefur orðið. Því að svo kemur náttúrulega byggingarreglugerðin þar á bakvið og svo eru leiðbeiningar á bakvið byggingarreglugerðin og allt þetta. Þannig að við förum kannski betur í efnislega þessa tillögur sem þið unnið á eftir, gerur þeim góð skil en kannski aðeins áður að því þú ert að nefna þetta, þessu hefur verið skipt upp og þá stækkuð þessir lagabálkar hvor sig og maður hefur svona tilfinningunni ofta bæði lögin og reglugerðirnar allar sem eru í kringum byggingaframkvæmdir hafi verið svona eins og ryksuga að sjúga í sig af reynslunni alls konar hluti sem áttu við einhver tíman kannski fyrir 30 árum síðan og svona einhverjar pælingar sem hafa komið upp frá einum tíma til annars og kannski lítið fallið út á móti og ég man eftir bara innslagi held í Íslandi í dag einhverju svoleiðis þætti þar sem var einmitt verið að sýna bara eitthvað pínulítið kaffihús í miðborg Reykjavíkur, þú kannski manst eftir þessu og ég man ekki hvort það átti að vera 3 vaskar bara þarna á einhverjum 80 fermetrum eða hvað þetta var og 2 klósett og það voru alls konar kröfur sem og byggingafulltrúin mjög stífur á þessu öllu og í rauninni ef það hefði verið framkvæmt allt sem átti að framkvæma að þá hefði bara kaffihúsið verið smekkfullt af einhverju sem að reglugerðin ráð fyrir og ekkert pláss fyrir gestina. Þess vegna langar mig að spyrja sko þessar tillögur sem þið eru að vinna núna og við ræðum betur eftir að ná þær bæði yfir íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði. Já, því að sko af því að við erum að ræða þarna og stór breyting sem það að taka upp flokkun á mannvirkjum. Í dag engin flokkun á mannvirkjum, sem sagt hvort sem að þú ert að byggja bílskúr eða sjúkrahús eða blokk, það engin flokkun þarna á milli, þannig að það eru gerðar sömu kröfur. Þannig að en leið og við förum að flokka eftir samfélagslegu mikilvægi að þá eru kröfurnar hægt að flokka í raun og fylgja þær eftir, þannig að það í raun og veru rennur niður allt regluverkið sem sagt varðandi flokkunna. Það hefur sett í lögin með að flokka sem svo útfært í reglugerð sem að fer svo niður bara eins og eftir þessum kunstanarreglum í kringum lagaraman. En þessi byggingavettvangur sem þú fer fyrir maður hefur aðeins heyrt af þessu í fréttum og kannski ekki margir sem eru að hlusta eða horfa á okkur á YouTube sem vita nákvæmlega hvað þetta er. Nei. Getur aðeins sagt okkur hvernig þetta kom til og Byggingavettvangurinn var stofnaður 2016 af Eygló Harðardóttur, ef mann rétt. Félagsmálaráðherra. Já, til þess að setja sem þessi samráðsvettvangur til að í raun og veru að opna þetta samtal á milli opinbera geirans og atvinnulífsins til að gera húsnæðismarkaðinn uppbyggingu skilvirkar og betri. Vettvangur var búin að vera starfandi í 3 ár þegar ég tek við honum. Þegar ég tek við honum þá var núverandi ríkisstjórn búin að stofna átakshóp fyrir húsnæðismarkaðinn og þetta húsnæði fyrir alla og bara svona almennt bæði út frá þessu náttúrulega þetta félagslegt atriði og svo náttúrulega iðnaðurinn. Þá voru þið búin að skila og þetta var náttúrulega líka í tengslu við lífskjarasamningin og annað, þá voru þið búin að skila þessi átakshópur tillögum það hvernig mætti bæta húsnæðismarkaðinn. Þarna var tekið á leiguhúsnæði og alls konar. Það fóru þarna tillögur þess að snéru að byggingum og þessast byggingareglugerðinu og því snéru byggingum og skipulagsmálunum fór inn til vettvangsins. Vettvangnum var sem sagt falið að vinna þessar tillögur nánar og var talið að það væri bara rétti staður þar sem að þar eru við með alla aðila sem koma að þessu. Þannig að það var svona fyrsta verkefni sem ég fékk í fangi og bara mjög spennandi.
Þannig að við bara tókum það áfram og útfærðum málin, þessa tillögu, hvað var að byggingamálin. Með það voru þetta einfalda, skilvirkara, stafræn stjórnsýsla og allt þetta. Þannig að við unnum tillögurnar, vorum með stóra samráðsstað þar sem ég kallaði til bara þá sem að koma að þessum geira á einhvern hátt, allt frá slökkviliðinu, og niður í, upp í verkfræðingarna og arkitektana og byggingafulltrúana og bara pólitíkina. Og svo skiluðum við þessum tillögum sem að voru svona grunnun að þessu frumvarpi sem að var samþykkt núna fyrir jól. Já, og þá aðeins að þeim, þær eru svona fjórþættar. Hvaða tillögur er þetta? Hvaða úrbætur eru að fara að sjá? Það er þarna eins og ég myndist á aðan, það er flokkun mannvirkja. Með það við förum að flokka mannvirki eftir samfélagslegu mikilvægi og þar leiðandi erum við líka þá með ólíkar kröfur. Myndi til dæmis ekki þurfa byggingarstjóra og byggingarleyfi til að setja skilti fyrir framan hörpuna, eins og fræktur orðið. Og þannig að það bara náttúrulega einfaldar og gerir það kerfi miklu betra og mínum mati mun það bara auka eftirlit og gæði þessari stærri framkvæmda. Síðan er það að mér finnst að fólk kannski áttar sig ekki á því sem hefur ekki mikla einsýn sem er bara eðlilegt inn í þennan geira, eru rafrænur undirskriftir sem er ótrúlegt að maður sé að ræða árið 2020 að sé eitthvað mál. En lögin og reglugerðina voru þannig að þegar þú vart að skila teikningum að þá þurfti að rita undir það með eigin hendi. Sem þýddi það ef þú varst að fara með uppdrættið annað til að láta fara yfir, þá þurftur að skrifa undir og við erum að tala um stóru blöðin, bunkan sem fólk labba með undir hendinni inn á skrifstofur hjá sveitafélögunum. Að það var ekki heimilt í lögunum að skrifa undir þetta rafrænt og taka vissu rafrænt. Þannig að það þarfti að keyra með þetta bara að bæja hlutana á milli. Skanna þetta inn, stimpla þetta og skanna þetta inn. Nú getur bara ímyndað, stóru byggingu, þetta er bara mörg þúsund og ég veit þess að sömu byggingar fulltrúa embættin, það fór kannski 1-2 vinnudagar hjá einum starfsmanni bara það stimpla og skanna. Já. Í staðinn fyrir út af því að svo var þetta náttúrulega skanna inn og þá var þetta komið í stafrænt form, svo var pappirinn bara settur í geymslu. Þannig að þetta er bara og svo bara ná að þeim sem þarf að rita með eigin hendi, hann getur nú bara verið fann til útlanda og þá dregst þetta pluss það er bara minni líkur að þú tínir gögnum og annað þegar þetta er bara á rafrænu formi. Og bara sturlaður tímaspartnaður og líka kostnaður því að ég er mögulega með verkfræðing á tímakaupi sem er að keyra á milli. Þetta geta verið náttúrulega bara gríðalegu kostnaður og bæði í bara hard peningum sem voru að láta úr strax og svo líka bara tímar og peningar. Þannig að þetta var þetta er önnur breyting sem að gera það verkum að rafrænu undirskriftir er meginregla og hitt er undantekning. Og við erum náttúrulega bara komið líka það, við erum náttúrulega bundin að því líka bara í gegnum Evrópu reglur og lög að við eigum að taka við rafrænum undirskriftum. Auðvitað. Það er framtíðin og talandi áfram aðeins þessa rafrænu stjórnsýslu og einmitt styttingu málsmeðferðartíma og sem eykur skilvirknina. Margir þekkja samráðsgátt stjórnvalda og þarna er að koma inn svokölluð byggingagátt. Hverju mun tilkoma hennar breyta? Öllu. Svo er það líka byggingagáttin mun gera það, þetta er grunn að það sé hægt að gefa út rafræn byggingaleyfi og það sé safnað öllum upplýsingum eignina og samskipti við alla þessa aðila geti átt sér stað á einum stað og líka þannig að þú sért með yfirsýn yfir það hvað er að byggja, hvar og á hvaða byggingastíði viðkomandi eign er. Þetta er ástæðan fyrir því að starfsmaður hjá samtökum iðnaðarins fer út 2 ári og handtelur grunna til að vera og þetta eru áræðanlegustu heimildirnar sem við höfum fyrir því hvernig íbúðuppbygging og húsnæðisuppbygging á landinu. Aftur, það er 2021. Þannig að byggingagáttin að sjálfsögðu á að vera til þess að við þurfum ekki, það eigi ekki að þurfa að senda þennan mann út af örkinni
og við séum með þetta bara í lifandi tíma, bara ég get bara farið inn og séð það er verið að byggja hérna núna, þetta margar íbúðir hér á þessu byggingastígi. Þetta er náttúrulega líka gríðarlega mikilvægt bara þjóðhagslega, af því við erum alltaf með eftirátölur. Þetta náttúrulega hefur áhrif á vísitölur og annað, og vísitölurnar hafa áhrif á það hvernig Seðlabankinn stýrir vaxtaákvörðunum. Þetta er gríðarlega mikilvægt mál. Miklu starra kannski heldur maður átt að segja á þegar maður fyrir að ræða þetta fyrst. Bara 100%. Ég áttaði mig ekki á því fyrir en bara ég fór að kafa ofan í þetta. Og líka bara þetta eykur gagnsæi, kemur í veg fyrir það að fólk fái mismunandi málsmeðferð, afgreiðslu á sínum málum. Þú getur séð bara lagði inn þessa umsókn slóð, byggingarleyfi, hér núna var áfangaúttekt, þetta er bara allt á sama stað. Þannig að þetta er búið að vera í þróun í einhver tíma, en hefur kannski ekki fyrir núna fengið almennilegt púður og fjármagn til þess að klára þetta. Og nú hefur Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, eftir að mannvirkjastofnun Íbúðalánasjóður voru sameinaðir síðasta ári, sem er líka bara frábært að bara þétta þetta eins og halda þekkingunni á sama stað inni hjá þessum ríkisstofnunum sem má nú svo oft fækka, að þeir eru með þetta verkefni núna að byggja þessa gátt og eru komnir vel á leið með það, því það er náttúrulega orðin lagaskylda fyrir sveitafélögin að nota þetta. Þannig að bara svona, ég verði að spyrja bara að því ég er stjórnsýslufræðingur, en þú þarft ekki nefna einstök dæmi að koma þér ykkur vandræði með svarinu, en maður veit, það er mjög gaman þegar maður heyrir af svona breytingum, að því að þetta er það sem að fólk í rauninni vill sjá, en maður veit að á sama tíma eru alls konar, ég veit ekki hvað nafni á að gefa, stundum við tala varðhundakerfisins og kannski oft vita ekki eins og þeir séu það er að segja fólk sem er lengi búið að vinna við þetta verklag og jafnvel þeirra hlutverk er rosalega inngróið svona í það hvernig hlutirnir eru gerðir og fólk óttast það mjög mikið þegar tæknin tekur yfir að það sé missa spón úr sínu maski og það náttúrulega tengist náttúrulega líka bara sjálfvirkni og öllu því en og það er að þetta getur verið mjög það er auðveldar að tala þetta svona eins og við erum að gera og allir rosalega spenntir en var þetta ekki alveg líka erfitt að fara að eiga einmitt við þetta í svona kerfi funduð aldrei svona mótstöðu í að býta nú við þetta nú Nei, ég náttúrulega lendi aldrei, nei, en það er nefnilega líka það sem er skemmtilegt við að vinna og koma svona málum í gegn. Það er líka það, við megum heldur ekki gleyma því að það var orðið rosalega mikið, það er rosalega mikið kynslóðabil, líka bara í tölvu þekkingu og líka bara í færninni að tileinka sér nýja hluti. Og það er ekki sagt af einhverjum hrokaðis, það er bara fullkomlega eðlilegt að fólk sem er búið að vinna við það að gera hlutina án tækni að það taki tíma eða jafnvel það bara get ekki tilenga sér þessa nýju hluti, það er bara eðlilegt. Það er bara þessi umbreyting sem á sér stað og auðvitað hræðist fólk það sem það þekkir ekki og kann ekki. Það er bara mjög mannlegt og fullkomlega eðlilegt. Þannig að við þurfum líka náttúrulega að passa það og sérstaklega inn í þessum geira og það kom mér mjög á óvart hversu aftarlega á merinni þessi bara þessi geiri er miðað við að þetta er innviður. Mér finnst það líka einhvern veginn vantar svolítið, þegar þunga á bakvið það, byggingar og mannvirkjagerð er innviður, bara mjög mikilvægur innviður. Við búum öll í húsum, við keyrum öll á vegum, brýr, allt þetta, að þetta skuli að mínum mati ekki fá þann plattform sem hann á að fara. Men þetta er stór hluti landsframleiðslunni, það eru mörg þúsund manns sem vinna í þessum bransa. Það er líka, en mér finnst hann einhvern veginn ekki hafa fengið kannski þann sess sem hann á að fá. Og hann þunga sem hann á að fá, því að þetta er mjög mikilvægt. Við viljum búa í öruggum húsum og við viljum að börnin okkar og komandi kynslóðir geti flutta heiman að einhverjum tímabúndi og við viljum geta ekkið á öruggum góðum vegum og svo framvegs. Þannig að þetta er svona
Jú, þetta erfitt að koma og líka því að þetta svona kannski íhaldsamur bransi líka. Þannig að Hún nefndir að pólitíkin hefur komið að þessu og þátturinn heiti pólitíkin og það getur einmitt verið mjög mikil pólitík í því hvernig við byggjum hús. Það bara mjög mikil pólitík í því. Til dæmis, þú veist, út frá jafnrétti, aðgengismálum og alls konar. Og mörg sjónarmið sem takast þar á og ég þekki það aðeins, ég er með annan fótinn í bæjamálunum í Garðabæ og við erum að horfa til þess að byggja hverfi fyrir semst ungt fólk í Lyngásnum, það er að segja þessi fyrsta fasteign og við þekkjum umræðan það fasteigna verður hátt og það er erfitt að fóta sig á markaði og þá var einmitt farið í það skoða byggingareglugerði, hvernig getum við þá byggt hagkvæmar og það voru svona pælinga með það þá að vera ekki með lyftu í húsinu, ekki bílakjallar og alls konar svona þægindi og það er einhvern veginn svona já ok, þá getum við nú trimmað aðeins niður kostnaðin og komist kannski nær því sem fólk hefur efna á og þá koma hins sjónarmiðin. Býtu gerir þið ekki ráð fyrir því að ykkur í hjólastóli eða fótafúin amma geti komið í heimsókn nema að þetta einhvers staðar annars staðar á jarðhæð og þarf að lappa upp stiga alls konar svona einhverja pælingar sem að gera umræðina oft bara mjög snúna og flókna. Jú, við getum þá bætt við lyftun en þá náttúrulega ekst kostnaðurinn og þá ertu líka komin frá þessum hópi sem þú ert að byggja fyrir og þannig að þetta svona þetta þessi algilda hönnun já og það er hvernig þetta stangast oft hvers á annars horn auðvitað gengur öllum gott eitt til sko kannist þið einmitt við þetta og einhvern veginn hægt það réttlætanlegt að segja já en við erum bara að byggja fyrir þennan til dæmis sko þarna komum við aftur að þið líka ég muni þetta náttúrulega bara ég held samt ekki kannski of djúpt að segja að þetta sé þannig að koma í pólitíkin en það náttúrulega líka það af því að við erum náttúrulega það sé allir með það í bara mjög písi samfélagi og sem gerir það verkum að það erfitt að ræða mál sem eru erfið án þess að þú sért einhvern veginn með á móti heldur bara það að kalla upp umræðin og þetta hefur náttúrulega verið og það þetta með algilda hönnun þannig að allir sem búa við einhvers konar fötlun með göngugrind eða hjólastól geta farið inn í allar íbúður á Íslandi og það alveg bara sjónarmið síðan hefur verið og það náttúrulega líka hefur verið gert til dæmis erlendis með flokkun og mannvirkjum að algild hönnun fylgi flokkuninni að auðvitað erum við öll sammála það að allar opinberar byggingar allt þannig á að sjálfsögðu að fara eftir 100% algildri hönnun þannig að allir, sama hvort þú ert fótafúin, hress í hjólastól whatnot, þá átt þú að geta komið inn á þær stofnanir þetta samfélagslegu þarna kemur þetta inn líka með samfélagslega mikilvæg síðan erum við líka með bara eins og þú ert að nefna húsnæði sem að verið að fókusera á ungt fólk þú ert að byggja kannski 40 íbúðir og þarft að vera með lyftu og þarft að vera með allar íbúðarnar þannig búnar að einstaklingur í hjólastól geti komið þar inn eða búið þar þú þarft að vera með hurðarnar ákveði breiðar þú þarft að vera með klósettið ákveði stórt þannig að hjólastólinn geti snúið sínu 180 gráður sem gerir það verkum og þú þarft náttúrulega að vera með ákveðin að stærða á baðherberginu þetta þú veist sko eigum að setja einhverja prósentu að það sé 10% sem að uppfylli þessi skilyrði ef það sé 15, 20, 25 eða 100 þetta bara ákveð sem við þurfum að taka og reikna út líka því auðvitað hefur og það hefur held ég einhvern tíma verið reikna út þú veist líka það eins og bara það hurðarna þurfa að vera ákveði stórar þú veist þetta mögulega sérsmíðin sem bara dýr og ef þú ert með 50 hurðar þú veist þá þetta bara 50-falt eða þú veist það er að segja sér sjálft að þetta hefur aukinn kostað og einhverstað hlýtur nú líka valið að koma inn og maður skildi kannski líka ætla að fólk þá kaupi sér íbúð svona meða við hverjir í kringum það og þú veist eigi líka og það hefur líka mjög mikið breyst talandi bara húsnæði í gamla daga var fólk sko að detta inn í heimsókn hvort í öðru liggur aðeins að banka nú hefur þetta breyst fæst meir út á kaffihúsin og heimilin eru meira bara griðastaði hvers og eins það er mjög sjaldgæft að maður fari í rauninni heim til fólks í dag svona allavega ef ég tala út frá minni reynslu ekki mínu minna nei, ég meina sko jú, ég fer alveg í heimsókn en það þá iðulega hjá sama fólkinu sko, ég
hérna ekki mikið að dettindi vinnufélaga eða eitthvað svoleiðis, það sem ég kannski meina í svona hennu breiðara samingi en já, að þetta er snúnara máli maður heldur þegar maður fer að ræða þetta. Jú, líka bara það, mér finnst, þú veist, þetta er náttúrulega mjög eldfimt efni að ræða og mér finnst náttúrulega, bara eins og ég var að segja, mér finnst fólk fara svolítið mikið upp á afturlappirnar í staðinn fyrir það að við bara skoðum þetta, bara ok, kostur og gallar, kostnaður, þú veist, er einhver millileið sem við getum farið, þú veist, ég veit úti, þess að í nágrannalöndunum, þá er þetta og þetta er eitt af því sem að til dæmis OECD setti út á, að við værum algilda hönnun allstaðar og bara værum ekki tilbúin til að haggast með það neinstaðar. Þú veist, en svo kemur hitt sjónarmið við til dæmis þetta með algilda hönnuna, því þetta snýst ekki bara kannski hjólastólana, það snýst líka að þú getur verið með bara alls konar. Svo kemur sko hitt sjónarmið, er að við erum að verða eldri, bara sem þjóð og við erum að leggja áherslu það að fólk getur verið heima hjá sér eins lengi og bara kostur af því að það er bara gott fyrir fólk. Þá þurfum við að geta boðið upp á íbúðir sem að sko, geta þjóna þeim tilgangi og þar kemur algild hönnun líka. Þú veist, þannig að það er alveg tvær hliðar og ég skil það alveg. Ég var ekki eins og múin að spá í það. Að bara ok, við viljum að gamla fólki geti verið heima lengur en það þarf að geta verið í íbúð sem að býður upp á það sé hægt að setja grind á klósetti, það sé hægt að setja, þú veist, einhver hjálpateki inn á baðherbyggi og á hurðarnar og allt þetta. Og það gerur ekki ef að húsnæði uppfyllir ekki fullkomlega algilda hönnun. Þú veist, það er þetta sem að, þú veist, þetta eru báðar hliðarnar, en ég sko myndi kannski halda að það væri hægt að vera með einhvern sveigjanleika, að þú þyrftir ekki að vera með allar íbúðnar, eins og stúdentagarðar og húsnæði fyrir ungt fólk og það sé þá bara, auðvitað alltaf eitthvað, en allar, ég veit það ekki. Þú veist, hversu mikið erum við að spara og hversu mikið erum við, þú veist, þú kemur þetta, hver er fórnarkostnaðurinn, félagslega, í aurum, þú veist, þetta er alveg, en það þarf að taka þessu umræðu og það þarf að taka hana málefnilega án þess að, þú veist, einhvern veginn allir verða algjörlega brjálaður og maður sé bara sakar það að hata fatla fólk, skilurðu, þú veist, umræðan fer þangað, sem er bara, mjög einkennilegt. Eiginlega þessi umræða okkar hún svona kjarnari með það sem við vorum að segja í upphafi. Þetta eru síegna kröfur marga þætti en leið líka fjölbreytni og skilvirkni og að þörfum ólíkra hópa sé mætt. Líka það við gleymum því og það er kannski líka sem ég var að tala áðan sko þessi kynslóðabil, þú veist, er það að við erum að taka við nýrri kynslóð af kaupendum og maður finnur það bara, því ég tel mér ennþá vera óbúslega unga, að þú veist, þetta kannski liggur svolítið með mínum aldri, það sem er að verða einhver skil, að kröfurnar til húsnæðis, hvað maður vill hafa í húsnum, og kannanir hafa sýnt það. Við viljum ekki 250 fermetra einbýlishús eins og var í gamla daga. Þú veist, minna, alveg bara töluvert minna. Við erum kannski meira fókusar á það að það sé hagkvæmt og þá er líka það er bara mjög víð skilgrein hvað er hagkvæmt, er það hagkvæmt af því að kosta minna eða er það hagkvæmt af því að fermetrarnir nýtti betur. Þú veist, það er líka annað sem við þurfum að fara í. Að maður vill frekar vera með hagkvæmara húsnæði, svo fyrir mig, ég vil vera frekar í sko minna húsnæði, bara minna þrýf og þú veist, allt þetta og geta eitt peningur mín mjög annað. Ferðast meira, þú veist, ég er þú veist, almennt lifi ég bílaus lífstíl, þú veist, hjóla, ég vil geta flokka meira, þú veist, allt þetta, það er bara önnur sjónarmið sem er að koma inn og við verðum í sko húsnæðisuppbyggingu að vera tilbúin að taka móti þessum hóp, að bara, ég vil ekki bílastæði af því ég á ekki bíl, ég vil hafa rafmagnsleiðslutæki, ég vil vera með massífa flokkunar græju heima hjá mér, þú veist, það er bara þessi sko, þetta viðmót er að breytast. En í dag getur ekki keyptir húsnæði nema að vera með bílastæði og bílastæði kostar 2 milljónir. Já, þú veist. Akkurat. Akkur má ég ekki velja það að kaupa mér húsnæði þar sem ég er ekki með geymslu og ég vil vera með þvottalina mína inn í eldhúsinnýtingunni, þú veist, og bara, akkur má ég ekki velja það? Það verður spennandi að sjá svona hvernig reynslan verður af þessu, þetta er auðvitað nýkomið inn í mannvirkjalögin, þessar úrbætur ykkar sem voru samþykkt fyrir jól og eru þá, reynslan kemur þá á þessu ári og mér heyrist nú að margir muni finna fyrir miklum framförum og bara rétt að lokum svona út frá reynslunni
svona að gefnu því að þessar breytingar séu konar inn, eitthvað hægt að spá fyrir það hvenar þessari miklu byggingaþörf verður þá í framhaldinu mætt? Það náttúrulega vonandi sem fyrst, en þú veist, við erum samt sem aður strax og við sjáum það alveg bara í nýjustu tölum, við erum strax komin í það að það mikil uppsöfnuð íbúðarþörf, sérstaklega hérna í Reykjavík. Af því auðvitað spilar þetta ekki bara inn á regluverki, þetta spilar náttúrulega líka inn á það að sveitarfélögin verða úthluta lóðum. Þau verða deiluskipulag með ákveðnum fjölda, byggingar, magni, kröfur, alls konar. Þarna liggur líka rosalega mikil ábyrgð á sveitarfélögum og það má heldur ekki gleyma því. Sveitarfélögin eru þau sem úthluta lóðunum og þú veist, skipulegja ákveðnu leyti, þetta hefur Skipulagsstofnun náttúrulega ákveð segi þarna, en það líka en leið og við erum búin að koma með bara regluverkið einfaldara, það skilvirkara, bara gjöru svo vel. Það verður ákjósanlegra skipuleggja í framhaldinu. Já, bara 100%. Þetta algjörlega frábært mál og reglulega áhugavert og fræðandi að fara yfir þetta með þér, Sandra Líf og Karis frá byggingavettvangnum. Takk kærlega fyrir komuna í pólitíkina. Já, takk fyrir að taka móti mér.